Asina yama First Caribbean International Bank a establece na Aruba. Su compania mama ta asina yama CIBC di Canada. Establecimento di un banco nobo ta muestra di un clima di inversion sano, segun Asociacion di Bankero. Pero, kico mas ta loke ta haci nos atractivo? Te na punto cu Banco Central ta duna cinco licencia pa un banco comercial. Cu establecimento di banco CIBC First Caribbean International Bank, ta bon tende di presidente di Asociacion di Bankero kico ta hiba cu ta establece un banco nobo cerca nos. Kico ta haci Aruba atractivo pa esaki. Mi ta kere Aruba tin un investment climate cu ta hopi healthy. Aruba tin un investment grade country. Esey ta cu inversionistanan ta keda, Aruba ta keda atractivo pa inversionistanan. Y mi ta kere cu bay bin tin hopi desaroyo di economia di Aruba, of at least tin hopi cos den pipeline pa loke ta economia, proyecto, etc. Ultimo, tin proyecto di hospital cu ya take off, awor cu tin Green Corridor, te cu aña pasa ainda nos ta papiando di un Hard Rock, awor tin un proyecto di Bahia Principe, cu tambe por tin, mi ta kere tin probabilidad di kick off. Segun ehecutivo bankero, indicacion cla cu economia por drecha y esaki ta atractivo pa un banco establece. Los di Aruba ta keda cu posicion singular den nos region. Aruba ainda no ta un di e paisnan den Caribe cu tin un di GDP per household income di mas halto. Ultimo ta rond di 22 mil dollar pa aña per household income, cu ta casi 40 mil florin. Y esey ta duna e impresion cu na Aruba tin hende cu capacidad pa gasta. Tin hende cu tin capacidad pa gasta y na banconan lo ta pa por zet uit placa, no pa fia. Tin hopi isla den Caribe cu economia, on the other hand, ta full otro. Turismo ta hopi abou, entrada ta hopi abou, werkloosheid ta halto, no tin proyectonan going on. Dus pa banconan bay inverti den paisnan asina, caminda no tin ningun indicacion cu e inversion por ta uno rendabel. Nan ta choose pa bin bijvoorbeeld den lugarnan caminda cu e environment ta mas safe, den caso e clima pa inversion ta mas safe y caminda cu tin indicacion cu tin cosnan ta going on. E compania mama di banco aki ta e CIBC di Canada, Canadian Imperial Bank Commerce, y den Caribe nan ta opera bou di e nomber di FCIBC, First Caribbean International Bank. Anto, como a comprende cu aña pasa na september, Banco Central a otorga e di cinco licencia pa un banco comercial na Aruba y otro cuatro nan tin caba, ta RBC, Caribe Mercantile Bank, Aruba Bank y Banco di Caribe. Dus awor aki nos lo por tin un otro banco na Aruba binnenkort. Segun mi por a comprende, nan a haya 12 luna pa establece nan mes na Aruba. Como tal, ya e banco tin su prome filial denter di e 12 luna di plazo pa establece na Aruba, considerando nos potencial economico. Banconan tin ora tin hopi likides, anto placa para no tin ningun sentido. Dus nan ta busca tur manera pa zet uit. Y Aruba ta keda un lugar atractivo pa banconan por bin establece nan mes. Mirando atrobe cu tin hopi movecion di placa den nos economia. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Interesante pa conoce kico establecimento di un banco nobo ta significa pa e nivel competitivo bancario na Aruba. Presidente di Asociacion di Bankero ta contesta e pregunta aki pa nos un otro dia, den siman aki, pues keda pendiente.